Hyderabad Mizo Christian Fellowship Devotion mangtu zongzong te in zavain Iswa Krista mingin chibai kabu ka cheu voina kan thupui tur chu khoya nge om ti ani amasa in Bible chang Genesis bung thum chang riat achanga chang som ilo chiarang u tin lalpa pathian chu huana tlaini nema aleng thom chu anlo sha ti chuan adamale anupui chuan huana thingzinga chuan lalpa pathian chu anlo biruk santa a tin lalpa pathian chuan adama chu akova anena khoya nge om atia tin ani chuan huana I thom ka sia a sarwa ka om kani awangin ka hlauta a ti chuan ka biruta ani atia pathian chu leile van le achunga om zong zong siam tu om lawata oma min siam tu ani baka engkim shetu ani ti kan shatlaya kan chang chiara adam khoya nge om ati hi ngai to hawila a omna a shat lo wanga ti ani arin om lawa chu wang chuan he azo na khoya nge om ati hian chan anei ani a om zia athua kan siar tak angkhan pathianin elo tura ati eden huan laya theira anlo eya pathian thu anzom lo ti na ani pathian laka changin anlo hlata a anti lo tur anti a an om lo na tura an om awangin khoya nge om ati ani anni po in thil anti swalani ti an shat awangin an biru a pathian khan an om na kha a mu mai hau lawang ama ero chu he zo na hi azo angai tlatani adam khoya nge om chutiangin keini po kan ti tur le zom tur kong tam takte bible in min ko mulain kan ti lo emo kan zom lo hian kan om lo na tura kan om ti na ani chu wangin khoya nge kan om ti hi ma ani kanin zo a kanin enfia fo a chulani pathian chu kan sia a om nge ani ti po kan ring ma se pathian mi siat kan ni ve angem le tun din huna hian khoya chia hian nge kan om dam chung khosak ngai tuan a ringot nge rui hlo huna nge nula tlangwal na huna nge zel thel na le thatchiat na huna nge tun lai na le fashiona tenge mani in enfia fawang u tun a nge po hian ingai tuana kha khoya nge I man kafa I thin lung min pero ti tu kha ani si a pathian thu kan ngai thla emo kan ti lai te biak ina moi hnai taka kan thut lai te kan ngai tuana mun dang daya kan man chuan khoya nge om min ti ve palange kan mit mu le benga kan siat te pathian lakata min shwai bo theitu thlem na sang sang te om thin ma se chung ti chu hoisana ama kan bel tlat hi apoimo tak zet ani chu wang chuan khoya nge om ti ngai lo tur chuan athu kan zom apoimo a athu kan zom chuan akyanga kan om reng ti na ani ngai thatu zong zong te adam anga khoya nge om ti ngai lo tura kan ni tin nun lalpa ne na kan man theinan kan za tan lalpan mal son se